Worship hangge haimena wang dai la dei. Hai. Na hang zu lau, kuala de lei. Tingkau gu pe, tingpe sang, pelim sang, rau gai be he, nui rei ge. Tang di be ne a sui, he rei mak lei. Pe tingpe ta ting se bam leu se de. Tingwang pei su kaibe ge wang ra hang. Tingwang pei su kaibe ge wang ra hang. Chige wang ra hang, Jisu ku la lei. Chige wang ra hang, Jisu ku la lei. Kademibe tinggîm ge wang ra hang. Kademibe tinggîm ge wang ra hang. Heuresi lau, anui lungsui hangge. Heuresi lau, anui lungsui hangge. Peize ga lau, i nda lung leine ze. Keyibe lunggum ze i bam ra. Chi heramibe ge wang ra hang. Chi heramibe ge i wang ra hang. Hera nai, tâtew sam le, anui ZNBC, herakiangna ge, pei de, apua i de bam ra lei, ki ra na, anui kechîng ne, rasam sa lei mâ tew lei chang u, ketat lei ge, rahangleu ne lei, rahangleu ne, ngau zeibe, ngau yibe, seu yibe, nangnui ba ge bam kam lei. Nangnui rahangleume ne, mâ lei ning ge, pung ba lei ge lu ze, heziena lu lei, tew nthai lei ge lei ne ge, rang ai lei, ai lungkuabe bam dui, tew du bam dui, name tingkum kereu ngkai rang ai lei, KBB gu, ai nangnui tak ze, i, ai li ngam rang ge, tewmi tew lu ge lei ne, rang ai da, tua sang la. Hera ne nang tâtew gu lei, kacheube chige mâ pelane la de lei. Nang leusi kethei rabe ge du Hera ne nga gu. Aine nang kelak yi ra du Hera ne nga gu. Keti, kete kedi tew ra du Hera ne nga gu. Even your partner, life partner changme Hera ne nga gu. Hera tâtewbe, Matthew 6 ku 33 rang sam bam ze, pangpui di nang, langbe heguang kedei peu lau, kacheube ze. Chidezai mâ pela lei nangnui hangge, wang kam, nangnui kaguibe lei ngau lei rang sam bam ze. Aize pelingsingbe sam bam lei. Chine i ne encourage tew kansui ba ne, aigum ne, any gatherings ge. Misuibe nai teri ze nangnui gu ze Hera chu tuâ ze Hera tâtew ze bam lu ge. Oh, nangnui gu future i de lei, ze de. Anui ngau aibe lei misui lei. Chine rang de kacheu ai lei. Very good. If you do God's business, God will do your business. Your life will prosper. You will have a life of abundance, and you will have a life of joy and peace. Hera ne suang ai dibe sam bam ze, nang dau chang lei. Misui chang lei, number one. Nangnui bambe zene a sui ka tew lei. Youth program ne ze Hera tâtew nei ze, nangnui Hera zu tuâ ze bam ze, a sui ka tew lei. Pelame ne, ZNBC gu future ze is secure. So, youthsme ga da ze, where is their future? Nangnui bambe zene anui ZNBC ze pesim perin tew ze peranchi hang a, anui kaguibe ze anui ngau ka la lei. Kanzu meram hang ane chi ga di kau. Aine anui kechîngme ramme, ka pe gu level ge, kechîngme ramme a gu level ge, anui tew lu ze Hera ki keube kiangna keu ta kam, chai kam aine, pe chai ga hang da ku ga. Nu karang gum na ketheibe du ga da, wang ai mak pe chi mak ka, tew heli ai mak ka dega leadership role ne mi zu lu kau. Hera ki ze, hamui ze, kam mai ta. Whatever you do, do it heartily for the Lord, not for man. Zina, lui lung hang zina, kaguibe zina, ka'nchi bang tew lei. Hera tew lei, chibe, nang ning lu tew zu lau, chibe sam bam ze. Anui chi ning lu tew dezai. 24 ga, 3:24 ga, knowing that from the Lord you will receive the reward of inheritance. Simprin tew ze wang rabe hingnam ze, nang da misongga wang lei, chibe sam bam ze. Lam lei, pau ziegene, nangnui sui ze tew zu lau, nangnui tew bam ze, i kasang de lei, aize petau de lei. Zene nangnui tew tew zu lau, aine sin perin tew ze, nangnui carry forward, Hera gu gut ze, nangnui pungtuabi, pungtuabi ze hang zu lau, kacheube ze, rang ai kenai de lei, misui kesang de lei. Milung gene heguibe, hegui bambe. Milung sing ne heguibe da, ngau ra hangge num tew lu heguibe da, chi keneibe da faith lei. Chipau faith gu definition de Hebrew gu, Hebrew 11 gu 1 ge rau tia rai la lei. Zai anui Christian mang kat chang faith hebe de, sabi pera tew kesangbe sabi kat chang la lei le ni hangge. Anui ringbam ngau ra ngkau kau sai lu sang a, anui Christian me gu belief ka sai lu sang ne, tinggîm tat ka mi zai tat kabe anui a num lei he. Chide tinggîm tat kabe le faith ze, sabi pera tewbe sabi kat chang la lei lei. Lu faith ze, anui nai Hera kakge lei, anui nai Hera kakge anui su zu wang a, anui su zu herua wang aibe. Nei sing, milung sing ne neibe ze, peling sing ge neibe peu ze, chipau ge neibe ze, kesak sune pemi hung lei heu lei. A genuine faith is more precious than a gold he. First Peter gu 1, First Peter 1 gu 7 chipau rau he la lei. Nang zi gu gai ze ge mui be ga lu. Nang kang sing le sa sui lau. Nang kang sing le ze a sui lau. Sui karchibe mi bam lak lei. A sui karchibe mi bam lak lei. Nangi ne hangge tingba de lei. Hangge tingba de